Esibethele izandla uMC wethu siyabulela kakhulu nalomzekelo kanyama nomoya esibethele izandla kakhulu dalomlingane inyaniso emsulwa indoba akekho ngamazi uThixo ngaphandle kokuba ezimisele kakhulu emthandazweni nasekwafundeni ilizwi. Ezo zinto zingunumber 1 ekukhuliseni umoya womuntu. Siyabulela laba bazalwane endihamba nabo, ndiyahalela bani ke bake babulise ekwenza bangabulisi phaya ebusuku ngegama lenkosi uYesu. Bake beze bazochaza baba ngobani, basukaphi ngegama lenkosi. Siyacela bavele beze logama ndisathetha babulise bonke. Izomemezela Sirayela gapeta Zomemezela Sirayela gapeta Sirayela gapeta Sirayela gapeta Hallelujah. Hallelujah. Amen. Emvuselelweni amen. Hallelujah. Mandithathe ithuba ke ndibulise otata obefundisi bonke, ndibulise omama befundisi, ndibulise omama, ndibulise obhuti osisi iSunday School ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngwakwaqhweke ifani, ndiyazalwa kwindawo yaseLibode kwilali yakhona kuthiwa kusemsintsina kanye Mkhankatho. Ndisindisiwe ke izono zami zixolelwe. Nhlangane noYesu. Yesu wayinceda impilo yami, wayikhulula impilo yami, wandihlukanisa enyanisweni nezono, futhi nami ke nazishiya izono, nazilahla, nazishiya. Kumnandi kakhulu empilweni yami ukusindiswa, andizisole nganto xa ndibona impilo yami enyanisweni ngodikholwayo uYesu ngaphakathi enhlizweni yami. Ndibona kulula kukhaphukhaphu ngendlela esisimanga, ngoba uYesu lo ufike umuntu exakeke nobomi, ufike umuntu engazazi. Ndilahle kwendimi ngondithi ndiyaphila kodwa ndilahle kwendimi, kodwa uYesu wafika wanqoqa zonke izinto endizenza ndizamela ukuzibulala, ukuzibhubhisa, kodwa uYesu wafika yena ngenxeba engakhethela uba makathande phi ayeke phi. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngokuyihlambula impilo yami. Amen. Ndiyavuya ukuba khona phakathi kwenu, kumnandi kakhulu ukuba lapha egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. Ngithatha ithuba ngibulise otata, omama, obhuti, osisi noChayisa School egameni lenkosi. Amen. Igama ngothandwa FM kuzamxaka lesinsiwe. Ndiyamthanda kakhulu Yesu. Amen. Yona nto ndiyibulelayo ukusindiswa. Amen. Amen. Amen.
Amen. Igama lami Nkosi sinambuzo Moshe sisexoliso. Engixolisa ukuthi ngishela ngathele. Ngicebulisa utata umama ubhuti usisi sesikhwetha kaJesu. Ngiculela inkosi ingcinile impilo igazi lakhe Jesu Kristu Nazareta. Ngicubunga ngikwazile lasamkela sasafika lana nakhona nje yini indlela esuka lena isikisi ukufika la mina ngowasekhasini mina sisikhasini mina azovakasha sikisiki lo tata ugcinana waqathula ngicubele inkosi ingcinile impilo igazi lakhe. Amen. Israel akaqedwa Siyabulela abathandekayo, make sibethele uThixo wethu izandla kakhulu. Thank you. Siyabulela. Masifundise inkosi incwadi emasifunde ika John chapter 4, Yohane chapter 4 verse number 29 no 30, then yes yofunda u40 yegama lenkosi no 41 sime ku 42. Cela sijonge lamazwi alapha kwesincwadi esithathu incwadi esifunda Matthew 16 verse 16 no 17
Benke sithandaze. Siyambonga uThixo kakhulu. Uba utata unikane achaphazele indaba yomthandazo nelizwi likaThixo ekuzizinto ezinikwa umuntu osiliswayo xa esamkela uYesu. Uthiwa makaqale afunde ukuthandaza, afunde ilizwi likaThixo, angqine uYesu, athande ukukhonza nabazalwane abasindisiweyo, fellowship, aphulaphule lo muntu isazela sakhe. Ezi zinto zimbini zingunobangela ezingakwenza uba uzenze ezi zintathu zilandelayo. Xa ungumuntu okuthandayo ukuthandaza, ukuthandaza xa usakho ubudlelwane nomuntu ufuneka uthethe nalo mntu, uqala i-relationship naye. Siyavana, thanda ukumfowunela, thanda ukumjonga ulele njani, utheni, manje bandilapha nje ekuseni kangipapha umfazi ulele njani, uba ndinobudlelwane nomfazi, abantwana baphila njani, kuba sinobudlelwane thina nabo. Siyavana, andikwazi uba ndilapha emini funeka ndimtsheke nizaziva njani, uyabona, igcine i-relationship yam ndingafiki sendingenayo endlini. Amen. Xa ndisiza entendeni yongena enkonzweni ngoku yonke le nto icelezela mna uba ndifike kusekuhle kwanexa. Amen. Uba ngumntu oresponsible noba akakutshelisanga yena but wena uyamtshekisa. So noThixo kunjalo, umkhangela njalo. Uthando lukaThixo apha kuwe lingena kuba uloko umyela njalo. Amen. Ukhona. So xa kuzophela ubudlelwane bakho nomuntu uqale kuphela i-communication, ungathetha. Bangaba nitshatile ebantwaneni, bantwana icalelo uyihlo na ukudla kwakhe pha. Kwamele khona iyaphela ke lo. Iyaphela. Igama lenkosi malibonke. So ukuthandaza ke kuyinto enkulu kakhulu. UJesu ubenzele umzekelo ku-chapter 18 kaLuka ukuthi bamele babahlale bethandaza ukuze bangethi imali. Ukuthi noba bangakhonza njalo abantu bafumaneke njalo babathandaza, amandla phela abantu bekhonza. Asike bajole, badlale, babheke kwizici zasemakhaya, bawubingelele abantu bekhonza because umthandazo awukho. So umthandazo ubaluleke kakhulu makholwa. Ngiyayithanda ke lento yoba kufuna amakholwa bangafunda ukuthandaza ngekahlupheke. Thandaza ukhupha ihlupheko ekhaya, nakuwe kuhlupheka xa uthandaza. Intsokolo yakibekho xa uthandaza. Umculo kwaZulu wecilo ngokuthi isikhathi somkhuleko ligugu lamakholwa. Kulapho amakholwa athola khona amandla. Athi ke la mculo masingabizi ziwula siqedwe izinhlupheko isikhathi somkhuleko. Igama leziwula ke lithi sideke wena cala lethu ndaza bababhaca balethini nini leti zabazethu. Amen. Ukhona. So incwadi kaFilip chapter 4 yona verse 6 uthi adiyaziquote lezi verse kuba ndikhuthaza le ndibithelwe ngoba andinga uTuFilip uphaya uverse 5 uqale athi uverse 4 athi vuyani enkosini njengoba nimanywe noKristu, vuyani enkosini. Ndiyaphinda lithi vuyani. Abese sithi iintswelo zenu maziziswe kuThixo ngomthandazo.
yabo ngomthandazo nimbongoze uThixo. So ayikho enye indlela yokuya nenzwelo zakho kuThixo ngaphandle kokuba uthandaze. Yonke into iyathandazela. Futhi ayikho into engathandazelwa. Yonke into yathandazelwa ngegama lenkosi. Awukho umangaliso ongawubona kuThixo ungekaqali uhluphe ngokuthandaza. Nawuphi umangaliso ofuna ukubona ngaphandle komlingo? Yabona umlingo, thandaza umlingweni. Kodwa umangaliso wona uyathandazela ukuzubekho. So that naxa usenzeka umangaliso xa usenzeka awukususi kuThixo, uyakunamathelisa uThixo. Umangaliso xa usenzeka awukunamathelisi kulo uthe xa ibeka isandla wabonakala umangaliso usenzeka, ukunamathelisa uThixo umangaliso. Niyawuva le? Yes, umthandazo ke it's very important. Ifuna ke sijonge le nto yokubaluleka kokwazi uKristu. Masiqale kule ncwadi yabaseFilipi chapter number 3 verse number 7. Asifunda isixhosa esidala kule ndawo. Sisonke mama nezipho. Yes, sifunde mama. Ngiyamazi ngimbonile owakifela eKalvari. Ngiyamazi ngimbonile owakifela eKalvari. Akasose wangifela eKalvari. Funda le baba wami. Verse 7 chapter 3 Philip. Verse 7. Ndisuke zona ezo zinto zabe ziyinzuzo kum. Zona ezo ndazibalele kuthini ziyinqwaleko ngenxa kaKristu. Ngenxa kaKristu. Lelo luka Paulos lokuba ntonye noKristu. Paulos ulangazela uba babe ntonye bona noKristu. Ewe okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele kuthini ziyinqwaleko ngenxa yokongama kokumazi uKristu Yesu. Ngenxa yokongama ngale ndawo lendifuna. Ngenxa yokongama bokumazi uKristu. So izinto ebendikade ziyinzuzo zibalulekile kuthe ndakonganyelwa ukumazi. Ngamanye amagama kukoyiswa ukwazi uKristu. Zehlelwa ke ngoku lixabiso ezanto. Ndavele ndazithatha ngoba ziyinxaleko, ziyinkuku ento benzimandi zingcono. Ngazibala ke izinto umuntu avela aziphakamisa azipraise acingela bazira. uPaulos zonke imfundo yakhe, imali ebenayo, si-status sakhe sokupostile, uthe akufika kwi-knowledge ekumazini kwakhe uKristu. Zavele zonke izinto bezimenza abonakala bungumuntu ngazo, saveza tshona phansi. Futhi ngenxa yokongama yonke lento ayenziwanga yenye into, yenziwe kukonganyelwa ukumazi uKristu Yesu inkosi engasoze ukwazi ugqitha kuzo des kufike elwazini lukaKristu. Kuzizo ngamos praise yabona umuntu epraise ba umuntu xa engekamazi uKristu uyathanda ukufikile ade efike kuzo nathi ndiyahlupheka mna ndiyasola. Inkonzo yakhe ikhetha abantu bathile nje because xa ungekafika ulwazi lokwanganyelwa kuKristu
uyazidelela uzibonela phansi uzijongela phansi uyoyiswa futhi ukhuluma amazwi omuntu oyisweyo noma kungathi wena unqobi iBhayibheli likuchaza lethi wena you are more than conqueror but wena usolo uzibeke emva lokuzibeka emva because awukafiki kwinole ukumazi konganyelwa ukwazi uKristu ophezu kwakho. Now Paul uthi emveni kokutshala amabandla semveni kokupraise nasemveni kwento zonke azibonileyo uthi kodwa ndilangazela ukuba ndonye noKristu. Uthi zonke izinto ebendikade ndizithatha ngoba ziyinzuzo ebomini bakho zisuke zaba inkukuma ngenxa yokonganyelwa. Thina sibethwa yilana ngoba sikhonze kodwa singakhuli ekumazini uKristu. Sikhonze sibe khona daily kodwa singakhuli. Mosika uhamba isikolo phela uthi uyeke esikoleni xa ufaila phela because le class uyihamba inye iminyaka iyahamba ufunda bandani zafunda unangapi na 12 years uphinde ufaile 13 years ufunda abantu ufunda iminyaka yenyoka kodwa iclass aziyokizo so ude kuthi isikolo simthi simehlule So that ukhonza daily but ukhonza kwakho ungakhuli uKristu ithi kwehlula inkonzo. Bona bawehlulakele ukusindiswa. Yake awehlulwanga nje kuba uKristu engakwazi ukunceda umuntu wehlulwe ufailile ukumazi uKristu. Funda endithe ngenxa yakhe ndonakalelwa zezinto ndithe ngenxa yolwazi okumazi uKristu ndonakalelwa kusho umuntu owazi uKristu uyonakalelwa yabo baba uyonakalelwa so amavokela namhlanje athi xa ufika kuKristu kufanele ubenefit ungonakalelwa Paulos uthetha into engesingayithethiyo thina uthi ngenxa yokonganyelwa uKristu ndithe ngenxa kaKristu ndaqala ndawunakalelwa. Wilo onakalelwa zizo xa ufika kubani kuKristu. UKristu awuvela ufike ubenefit uqale wonakalelwe nakalelwe bekhona into esichithekayo bona ndibathanda ukuhamba noKristu bebonakalelwanga bona uyonakalela uKristu. Ufika uKristu manje uthandwa ngabantu bekuthanda abantu unemali uyiphiwa ngabantu usitya une-boyfriend yakho ekunika yonke into uKristu afika ngene phakathi kwakho wazi uKristu wonakalelwe kumuntu wasemzini imke uhlupheke ukathi mahlupheke wonakalelwe. Kukho izinto ozithandayo mana apha bomini bakho eziye zithi ngokonganyelwa ngoba xa ungekamazi uKristu uyakwazi ukuthetha ngayo uba ndinoYesu mna kodwa sibe sibona uba kukho into yofaba zonakele apha zonakalanga sagciniwe. Bengithola lo mzalwane ndithi uyela ndanse-Secret of 2019 ngamesimfusela 20 ngoFebruary kukho umakoti baya eAfrika epha kwamba ke umuntu inkulu efana nale kadade umonaka senza ndithi lo mzalwane lo makoti ambona esindiswa esuka phansi ezoguqa kwaNsashumayela ethatha uJesu ekhala inyembezi. The following day ndambona ke kusuku lesithathu sidinga imoto ezawusithathela impahla isise eBhayi ezasinikela ngazo kulamazwe aseAfrika. Now sawudityaniswa ke eBhayi. Now sithathe mbaba sizimama simcele simse athi lo mama ucela uqala ngibona. Kanti bana lifike ke ehamba ngebholo encinci. Athi mfundisi imoto yami iyone. Leyo ubuyibona ndinikelelwe ngumuntu ebendijwala naye nge-15 kaNovember bendizalwa wandithengela le moto leyo ubuyibona
emveni kuba ngithathe uJesu ngamini kwathetha ilizwi kumndilelo lathi ngeke uphuncuke le moto ilapha kuwe kuba le moto ize ngomzimba wakho thatha le moto uyise kwimanager yakwameya yakwamasipala uphindise imoto brand new car nalifika ngoJanuary ivuselele iqala ngoFebruary yena ufika xa uzophela uFebruary thatha uJesu wancama a brand new car because of his salvation. My goodness. The rooms are one. Ngo-2020 benise Mossel Bay lo mama wayifonela la mama ethumela ipicture yemoto enkulu engaphezu kwankule ebeyithengile ethi ndifake la moto ndavumeka nansi imoto yami gogo le ayiphuma emzimbeni wami izawuphuma emandleni amendu wasebenzileyo but wayinqama imoto ayithela imoto because ka uKristu engenile wamazi kulula kuwe ukunqama ukuluza ukuze ubenefit yena ukuze uze ugain yena ukuze ufumane yena so ka uKristu ngamazi ivangeli lakho ayinovangeli elikwazi ukulahlekela uba ngumuntu ofuna ukungalahlekela uPaulos ke ngenxa yokongamela lento ayonto ofuneka uba yenziwe ikhawa pha kufuneke kukhule ukumazi ukhule ukumazi because kayingakhula awukakhula pha kuye uKristu awuzukwazi ukuhlukaniswa nezinto uThixo yena angasifuni khona izinto apha kuthi esithandwa sithi njengoba kusenza umzekelo apha sithandwa inyama yethu asifunwa umoya ezi umoya wona awusifune izinto kodwa inyama yona iyasithanda ezi zinto so the more ukhula kuKristu uyaphucuka emoyeni amadimoni la afeketha abantu abangafikanga kulwazi lukaKristu funda verse 8 ewe okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele kuthini ziyinqwaleko ngenxa yokuba ndonganyelwe kukumazi uKristu Yesu inkosi yami onguYesu inkosi yami hamba endithe ngenxa yakhe andiswali umuntu ngenxa yakhe ndonakalelwa zezi zinto zonke ndizibalele kuthini ziyinkunkuma sendizibalela singathi ziyinkukuma nje besingeyiyo izoso zozinto ezidenza kuhlonishwe ngabantu but kuthenda kukhula ekumazini ngasibona izinto uba aziyonto nakalelwa yabona ke ikawe sake sacawa kuzo babe sonakalelwa abantu mali nakalelwa sinto zonke hamba ba ukuze ndimzuze uthi ke lento yenziwe ukuze ndizuze uKristu ngoba ndizumzuza lezi zinto uKristu akavumi into yoba ndihambe lezi zinto funeke ndivume kuqala ndonakalelwe zezi zinto lulwazi lukaKristu Hamamantasa uyayiluza ifamily because ukukhula kuKristu kanti family awuzuyiluza kwaphela la family kodwa uqala uyiluze la family ngenxa yokuthobela uKristu phaya ugqibele uyiwine la family futhi la family xa uyiwina uvele uyiwine seyingena evangelini because ifamily ingangena evangelini nje awonakalelwanga kukho izinto esizibonayo ezifana nathi ngosingekabikho kuKristu khula futhi ndifunyanwe ndikuye ndifunyanwe eyona nto ndiyisebenza ndifunyanwe
ndijonge ndikuKristu, ndingafunyanwa ndiphakathi kwabazalwane kodwa wena uKristu ndingekho kuye. Abantu bayalihamba isonto bengekho kuKristu. Nakalelwe. Kakaufunde encwadi ka-19 Luke 19 verse number 1. Luke 19 verse number 1. Ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela uzongihola ngeso. Ezulwini ngibonge ewe wangethula umthwalo wangishiya ngexolo. Awumazi kukwizinto ezonakaliswa kumazi, kwinto zincama ngenxa yokumazi. Pawulos ukuze ndimzuze uKristu ndonakalelwe zizinto zonke, ukuze ndifunyanwe uKristu, nokuba ndingafikelwa kukufa makundifumane ndikuKristu, noba ndingafikelwa ingozi yemoto mayindifumane, yonke into endifunayo indifumane ndikuKristu, noba ndifikelwa ziingxaki zobubomi, zenhlala, zentlupheko, mayindifumane inhlala kodwa ndikuKristu. Suba ngumzakwabo osesithubeni obethwa sizinto engenandawo eme kuyo, suba likholwa elifikelwa zizinto, imicelimngeni yobubo, kodwa kuthi kakuthepha indawo eme kuyo awukho kuKristu, because unezinto ongavumanga nazo ebefana phaa kuwe ziyezalahleka. Sobethwa zizinto awukho kuKristu, ukhona ecaweni ibandla, ukhona kulo, but unemistake oba awumanga kwilitye bekuthiwe masime kuyo. Wena Moses efuna ukubona uThixo kuthiwa nayo indawo ngakum, kuthiwe le ndawo ingekum, kuthiwa kukho idwala ilapha ngakum. Uma ngabe ufuna ukundibona andibonwa indoda iphila, kodwa ngenxa uyafuna undibona nalidwala kum. And uNkulunkulu was prophetical, a prophet awukuthi ukuze simbone kuzofuneka sibe kwilitye abadidelayo abakhi kanti liyawusuka libe yona nhloko yembobo. Those stone was Jesus Christ. uJesu besoloko, uJesu akafiki noMaria, but uJesu uphume nabo eYiputa. uJesu wamenye bandla soloko hamba nalo, ehamba nalo engabonakala. Kwase kufika isikhathi sokufuneka abantu bakube khona imvu eyohlatshwa, kwabonakala uba alikho igazi elingakhulula aba bantu, because amagazi ebhokhwe neegusha neenkomo uIsirayeli wazamile. Kwase kufuneka uJesu emenze ngomntu oyofela abanye abantu. Then when Moses omethwaleni ebona uNkulunkulu, kodwa yona indawo kwakumkodwa yimethwaleni, elo dwala lalinguKristu. Simfumposi uPaulos ethela uthi basele edwaleni, kuthiwe elo dwala babesela kulo lalinguKristu. So ufika kulwazi lukaKristu, awuzumbona njengomprofeti uKristu. uKristu akangoshembe. Ya uKristu akekho kwi-level kaShembe, akekho kwi-level kaOrhanyana, akekho kwi-level kaBhuta. uKristu akamanga njengomprofeti ukuthi umenze ngoThixo. He is equal to his Father. Ngamanye amagama akekho uNkulunkulu omkhulu kunoJesu. Jesus is the same as God. That is why the Bible ithi wathanda uThixo uyise ukuba aphuphume ubuthixo uYesu. So xa uKristu ekuwe ngaphakathi silindele uba abonakala uThixo, because Christ ugcwele ubuthixo bude buyaphuphuma. So xa ikuwe
uphunyelwa ngulo Thixo uphuphuma kuKristu. Funeke sazi yabona singazi bantu sazi uKristu. Ukuze ukhonze kakuhle, khonze kakuhle uThixo. Khonze kakuhle mama ohluthwa sezona mama. Mama bayintombazane ehluthwa sezona khumbula inkwenkwe. Bayindoda imali ikhumbula abangazana mama WhatsApp ebusukulele. WhatsApp ndiyakhumbula sidana. Kubantu bazalahluthwa amadoda athi akho. Ukulala uthoka amadoda akalali. Akathandaza kalala ku WhatsApp. Amane hi sister. Yedini manje uqobo leli njani? Akumkaka umqobo. Kama umzala sizwe. Wayigada noncokola nomuntu oyi-opposite sex yakho ebusuku. Ungene ku WhatsApp ucokole nomuntu ebusuku le. Uthi uzakubuza uwenzani lele. Ubekwazi kulele. Into yokupenda umoya ombi. Intoni livusa izimbo abantu beleyo. Ungamazi uKristu. Unesithukuthezi ongamazi uKristu. Abanye abantu kujaya kuleli njani. Umngaka. Njani zala. Hayi ngiyeke funda lencwadi kalokho. Nena isiswa lonke lanto isiswa kungokanye kuyiso. Kristu. Sithi izandla zethu. Kali kube ngifuna ikanda noma nawukazi ngicela bathe ba. Nene ke sizandla lezi. La kunganye uKristu awuciki bala umvuka kanikane besizwa. Awunazo ingcinga. Ezingakwenza ba ucinge izwe uKristu. Ingile ngoma sengathi ngibe nawo mihleni yonke umzuzu naye umzuzu sona Yuche Ambofunda ukumazi. Umazi benolanga selo yithixo ndifuna ukwazi uKristu. Ndifuna ukufa uKristu ndimazi. Ndifuna ndingayidoubt nalento ba I want but yaya nabele bezulu. Because once you know Christ uvela uqiniseke bezulwini bona ndiyaya. Bezulwini ndiyaya. Umnyamehla bezulwini ndiyaya. Siyabhetha izinto ezulwini ndiyaya. Umandivusa le uyafi ndiyezulwini. Because once you know Christ, uba nesiqinisekiso sokuza ufika ezulwini. But uba uKristu omazi. Uyathandabuza. Uthandabuza manje ucinga bayiwanda ba abasebehamba bafikana.
Alibuka igama lenkosi. Hallelujah. Ngiyabekise noma ngiyabetheka kanje noma singihamba nzima apha kodwa likhona ithemba elithi kanti ngidlula kulo mhlaba hlukana nalo mphefumulo namathambo efahlwa phaya ndiyawufika ezulwini ndithethisiwe kuthiwe kumnandi ezulwini. Funda le ncwadi mama nanzike nokonganyelwa uKristu. Abefundisa abasokoli ka bekhonzisa abantu abanolangazelelo lokwazi uKristu. Kwazi uKristu ungekayazi inkonzo kodwa uvele kwazi uKristu. Ungekasazi zonke izinto ngoba xa ungamazi uKristu uxolwa zipolitiki zeqala. Vele utholwe zipolitiki zenkonzo vele wazi indaba wazi ucuku wazi yonke into emathileyo eyaziwa ngabantu ecaweni. Because ufunyanwe uempty. Funyanwe ungenanto oyithole. David uthi kayithandaza uthi icele ntonye kuThixo athi ndifuna yona. Ndifuna ukuhlala endlini yakhe yonke imihla yami yokuphila. Uthi ke ndiphikothe ubuhle bukaThixo. Hayi obenkonzo bukaThixo. Because indaweni abantu inazo into ezimbi. Indawo edwela abantu inazo into esinjani. Insima itsheli yonke man. Bakhona izumba ayinzimini.